Seperti ini jalan tempat kita mau mancing. Ah, Kita mau mancing lagi dengan Mbah Gaul itu. Mbah Gaul masih sibuk cari spot. Spotnya susah. Hari ini kita mau mancing baung. Itu airnya agak keruh, siapa tahu ada cintanya. Wah, ini di tengah-tengah kebun sawit orang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya. Hari ini saya mau mancing ikan baung, siapa tahu mau makan. Tapi ini harinya mendung, mau hujan. Nah, kita coba dulu, siapa tahu mau makan. Selamat menonton. Malah umpannya habis. Trek sobat. Wah, dapat ikan sili. Iwak sili. Ah, alhamdulillah. Strike pertama ikan sili namanya ini. Alhamdulillah, strike. Alhamdulillah. Kenapa ini? Ikan wader. Trek lagi. Lumayan, mangki atau bandeng kali.
nggak sesuai target sobat, yang makan malah ikan putian. Tapi alhamdulillah yang penting strike. Delok iki, rongos sing mau. Kan ora sengkon. Ya iya. Tadi sik. Kah, di anu kamera barang lho. Terus penane ngono to. Menak tapi orang gondol, menak apane? Menak masang kamera nang kene penak dasare. Enteni sik. Enggak ada yang makan, kita pindah tempat saja. Itu mbahnya minta pindah tuh. Nah, udah parkir di sepeda itu. Udah kita pindah dulu aja.